naggungunyan. Minaanduyog sa mga namamanwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapakipakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
lang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Sa 27 kita kan bulan na Hunyo, aldaw po kita ni na Huwebes. Magayon na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Iba niya to sa lado technical si Chabo na obra, sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon, sa transmitter si Ricky Sagayap. Kamusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Syudad nin Iriga, po sa Rinconada area sinman na bilog na probinsya kan Camarines Sur, yan sa tercer distrito kan na probinsya nin Albay. Ano man po sa Indo mga pinagigibo sa ngunyan, naribahan po kita digdi sa programang Barata Sin Platica. Ito na pagparahaluyon ta yaon tulos sa linya si Ate Glenn. Field Report! Ate Glenn, pasok. Salamat. Maray na pagkaaga sa imo Philip Siringman sa mga kantabay sa tuya. Dahil talaga naguhuntok na Philippine National Police para digdi sa operasyon laban sa illegal na droga. Malangani kaso banggi ginibo na naman ining matarayong pong operasyon sa Banawaan kan Nabwa. Kung saan matarayong pong operasyon kontra illegal na droga pinagsagibo ni kan Nabwa Municipal Police Station sa koordinasyon sa PDEA Regional Office 5 alas 8:52 kasubanggi June 26. Nangyari ni sa barangay La Purisima, Nabwa, Camarines Sur, duman mismo sa Campo Santo. Nagresulta ini sa pagkakakakop kan duwang lalaking tulak, sinasabing tulak kan illegal na droga. Mga suspect karon dang Philip pinagbisto na sinda alias Nono, ini 39 anyos, asinman sarong alias Arabo, 37 anyos, anas may agom, residente kan La Purisima, Nabwa, Camarines Sur. Nadakopan mga suspect matapos ining maaktuhan na nagbebenta sa sarong pusher buyer kan sarong pakete kan shabu. Sa body search, na-recover gikan ki alias Nono sarong unit kan cellphone, sarong coin purse na naglalaman in tulupang pakete kan shabu, asinapat na o kaya ini pong 4,000 pesos na ginamit bilang buy-bust money. Mientras na duman ki alias Arabo na kuaman gikan sa sayang posisyon sarong plastic, not tied plastic na naglalaman kan dried marijuana leaves. Sa presente, nasa kustodiya kan na MPS ang duwang suspect, anas maatubang sa kasong pagbalga sa Republic Act 9165 o kaya Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa tabang asin kooperasyon kan komunidad sa PNP Nabwa, nasambit ang operasyon kan pulisya, naging matrayong po kaya iniingkaminar ang lambang namamanuan na maging mapagmatsyag sa indang lugar asin isumbong sa kapulisan ang mga illegal na aktibidades arok kan droga para inian matawan nin magkakanigong aksyon. So yan baga karon da Philip, ining nangyari na naman na sarong anti-illegal drug operation sa pagiponin buy-bust kasubanggi dyan po sa barangay La Purisima na sinasabing talamak ang bintahan ng droga sa naunampitan ng barangay sa Banawaan kan Nabwa, Camarines Sur. So yan ang sa tuyang end of the information. Ngunyan na pagkaaga, gikan sa location, Glenda Biaris reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Kapit sa illegal na naman na droga. Nagin na matrayumpuan na operasyon kan PNP Nabwa. Talaga pong dahil nag-uuruntok na nagkapirang mga agit-agitan pag abot sa ipinagbabawal na bulong o ining shabu. Kaya dahil managuuntok ang mga pulis saka ang Philippine Drug Enforcement Agency na kamu harasugon, darakupon.
condolence palan sa pamilya ni dating commandant na University of Northeastern Philippines, si Sir Sinon Toriano Sr. Siya po binawian na sa iyang buhay dyan sa Santa Maria Josepa Hospital kan nagtalikod na Hunyo 22, 70 anyos na edad. Pangapudan hali mismo ini ki Gemini Puso, ki Irene Toriano, ki classmate, batchmate. And happy birthday man ki Ma'am Mapel Arroyo kana BDO. Asin sa gabos pong mga nagsisilibrar ka na kompleanyo ki Ma'am Darlene Permanti Tanaw-Tanaw dyan sa Banwaan kan Pili. Saraw po ngunyan sa mga dapat tutukan kana mga barangay officials ta panahon na naman tiguran na dapat limpihan itong mga drainage canal. An iba mga barado, an iba kadakol nin mga baybay daga na nakakaulang sa bubulusan ka na tubig kung ka ini po ang nagiging kausa kan pagbaha. Tapos iba sa mga basura natitipon kung minsan sa mga drainage canal, kaya dapat makikooperar po sa tuyang mga kababayan pakusa ng trabaho man kan barangay officials na magpalinig kan mga drainage canal, kundi obligasyon kan lambang saro na mantineron po ang kalinigan sa tuya man sa ng barangay. Sa kung nagbaba kita man sa na po ng mga residente sa napiktado, pakusa naman sa mga barangay officials. Kaya magtarabangan kita pag abot sa pagmantinir ka na kalinigan sa barangay. Kundi ini sa pong responsibilidad, obligasyon kan barangay officials ang magpalinig. Na kumbaga pinagsisweldohan man sinda, may mga honorarium man po sinda na nariresibi bulan-bulan. Kaya so kada suna na igwang nakadesignar na pun o kagawad, sinda po an may obligasyon dapit sa pagmantinir kan kalinigan. Sira magpakakan man lamang si kagawad magparabos sa iyang sunang nasasakupan, sa iyang pinagdesignaran na zona ka na punong barangay. Bako sa naman pong mga barangay officials an may obligasyon para sa pagmantinir ka na kalinigan. Kundi kita po an lambang saro an makikooperar dapit sa pagmantinir ka na kalinigan. An problema po kaya maski nga ni digdi sa sentro ka na syudad nin Irga, dyan sa merkado publiko, ang naobserbaran ko dyan, mayong mga basurahan. Importante po na igwanin mga aapunanin basura. Danganing dahil magparawarak ang basura, saka magbugtak nin ordinansa na an isay man na madakop na nagaapon sa bakong basurahan, pwedeng patawanin kastigo. Hoy, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banwaan kan Nabwa, di Conchal Manuluksano Luzon, dyan sa Barangay Antipulo Old,
retired Air Force Alex Celeste, ki Grande Asinman, ki dating kagawad Lowiliano. Siyempre ki punong barangay Rogelio Barcinal, asin sa mga barangay officials dyan sa naunang bita ng barangay. Morning man ki Ronnie Maestrado, dyan po sa Inapatan, Nabwa. And ki Vice Governor Sal Portuno Jr. Saka ki dating Congressman Sal Portuno, asin man ki Ma'am Ju. Kani po si dating Congressman Sal Portuno, digdi po sa Rinconada area, saro ini sa Dakulman ng mga nahaman. Durante ka na panahon na siya pa na congressman. Mga patinampo, tulay, tapos ining mga sa flood control project. Inisa na po nga ning tulay dyan sa Santiago, sa Barit. Di po sa Ciudad Caniriga, saro po yan sa may magayon na esperso na ginibuhan si dating Congressman Sal Portuno na naging duwaan tulay dyan sa naunang bita ng barangay. Yan po ang inaagihan pasiring dyan sa probinsya kan Albay, pasiring dyan sa Banuan kan Buhi, paghali digdi sa Ciudad kan Iriga, vice versa. Kunyan binugtakan pa yan agihan nin tao. Bako sa namin para sa mga bihikulo. Tapos ining mga tinampo dyan sa Banuan kan Balatan. Na-realisar po ang pagkakatapos ka na tinampo dyan sa naunang bita ng Banuaan, tapos napahiwas pa ka na panahon naan congressman si dating Congressman Sal Portuno. Pinuunan ang pagpapagayon ka na proyekto dyan, asin na-realisar na maging mahiwas na tinampo. Igwa pang mga slope protection na pinagbugtak duman sa mga bakilid na lugar na agian kan tinampo, pasiring dyan sa Banuan kan Balatan. Ngunyan, labo-labo na naman ang napatrabaho. Igwang pinagbubugtakan na drainage kanal dyan po sa may party kan Tapayas, duman sa barangay Laganak, dagos man ang pag-widening. Na ang nag-i-implementar po ang DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Good morning ki Engineer Ares Hermoso, ana tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Asin sa gabos niyang mga pag-iriba sa pangenot kan District Engineer Engineer Barela. Basahon ko giraray po ining manunungod sa nagpapadagos na satellite registration schedule digdi po sa manlain-lain na barangay ka na siyudad din Iriga. Sa maabot na Hulyo 2 dyan gigibon sa Barangay Hall ka na San Pedro. Sa San Rafael sa Hulyo 3 sa Barangay Hall. Sa San Ramon sa Hulyo 4 sa Barangay Hall Mangiraray. Sa San Roque sa Hulyo 5 dyan po sa may Gaisano. Sa San Vicente Norte sa Hulyo 9 sa Barangay Hall. Sa San Vicente Sur sa Hulyo 10 dyan mismo sa Covered Court, tubangan kan Barangay Hall. Sa Santa Cruz Norte sa Hulyo 12 sa Barangay Chapel.
Santa Cruz Sur sa Hulyo 16 sa Barangay Hall. Sa Santa Elena sa Hulyo 19 sa Barangay Hall. Santa Isabel sa Hulyo 23 sa Barangay Hall. Sa Santa Maria sa Hulyo 24 sa Barangay Hall. Sa Santa Teresita sa Agosto 6 sa Barangay Hall. Asin dyan sa Barangay Santiago sa Agosto 14 sa Barangay Hall. Sa Santo Domingo sa Agosto 20 sa Barangay Hall. Asin ang pinakahuri dyan sa Barangay Santo Niño sa Barangay Hall. Kay Kapitan Antonio Serrano, ang Liga President. Paano po magparehistro? Personal na magpasiring sa Office of the Election Officer. Satellite registration para mag-fill up ka na registration application form CF1 Series of 2022 as in magdarasa na ka na valid ID na pinag-aako para sa voter registration as in man photocopy kan valid ID. Pwede man na mag-download ka na registration application form CF1 Series of 2022 para makapag-fill up na bago pa magpasiring sa Office of the Election Officer. Scan ang QR code para makapag-download. Tarong kopya kan CF1 Series of 2022 na nakaprint sa long size bond paper ang dapat i-accomplish. Yan po ang pangapudan kan Commission on Election digdi po sa siyudad kan Iriga sa pangingenot ni Attorney Cinderella Pereras Lozano and COMELEC Election Officer. Hoy, kumusta man ki Sir Amormio Agaw dyan po sa San Agustin, digdi po sa siyudad kan Iriga, sinman ki Manay Villa Chavez Agaw, Kuya Arthur asinman Manay Josephine. Siyempre sa gabos ng mga taga San Agustin, kumusta man ki punong barangay Nestor Andales. Man sa Banuan kan libmanan pinagagamit kan sa road o sarong dai pa nabibistong individual and perma kan alkalde sa Banuan kan libmanan Camarines Sur ang aning mang scam sigon ki Jess Camara an alkalde kan nasambit ng Banuan sinabi kay ni na nagkapirang ayon sa kan gobyerno an pinagadudumanan kan nasambit ng individual daraan papeles o solicitation na iguanin pirma na dati naman kay ning ginagamit. Sigon sa iya, pinaglinaw kay ni sa mga nabiktima kan scam na dai na ini o bako na ini ana permang sa iyang ginagamit. Dahil ta puon subuot kan magin mayor ini sa Indang Banuan ana igwa sindang ibang papel na pinagagamit na may laman kan headers kana Banuan kan libmanan. Kadalasan subuot na pinagadudumanan kan scammer iyo na sektor kan edukasyon kung sain pinapahiling kay ni sa gwardiya kan eskwelahan na igwa subuot ining permiso hali sa alkalde na maghagad nin voluntaryong donasyon nagray na. Paglilinaw man kan alkalde na pag igwa sindang kaipuan sa iba pang ayon sa kan gobyerno o kisay man ang nakikipag-koordinar sinda sa mga ini asinda mo na sinda nagagamit nin outsider. Dapat pa man digdi nagtao naman nin o si Kamara nin warning sa mga ayon sa kan gobyerno na pag may nahilingan pa kan arog kaining pangyayari an madumanan kan nasambit ng scammer an ipaaram tulos ini sa indang opisina. Field Report!
Bueno, nasa linyaman si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Salamat Abi Philip, marinaga sa imo asin sa Gabasagan Tabay. Sa tuyang dugang impormasyon sa lado lokal, grabe ang namamatean ka mga ribo-ribong parauma para sisira asin mga pamilya kaini hali sa probinsya ni Albay, Sorsogon, Islang probinsya kang Masbate asin Catanduanes. Ulit na nakaresibis sinda Tabi Karondang Philip ning tig 10,000 kada saro hali sa Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Family o mas bisado sa apod na PASFF. Ang programang initabi Karondang Philip na pinanginutan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. parte kan sa iyang legacy project and food security. Pera kaya tabi Karondang Philip sa tabang pinansyal na nauman ang Department of Agriculture Bicol ning mga farm equipment and machinery, fertilizers, seedlings, piglets asin mga pambahog. Pati naman ang bakuna para sa mga hayop. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Bicol man na nauman sindaning bangka para sa mga piling para sisira. Sa irarong kaya tabi Karondang Philip ang legacy project on food security objetong itulod bilang self-sufficient ang pagkakan, partikularmente na ang bagas igdi sa nasyong Pilipinas. Sigun man sa naging kapayagan ni Congressman Elizaldico kang Ako Bicol Party List, napaka-importante kang programang initanganing matabangan ang sa tuyang mga parauma asin para sisira na mapauswag pa ang sa idang kabuhayan asin masigurong igwang bastanteng pagkakan ang lambang Pilipino, pamilyang Pilipino. Sa uri na pasalamat si Congressman Elizaldico kang Ako Bicol Party List kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. huli sa iya mayong sawang suporta sa mga Bicolano asin ang paghihinguha kang presidente na urugpang pakusugon ang sektor kang agrikultura asin para sisira igdi sa enterong kabikulan. Kung magigiramduman tabi Karondang Philip kang nakaaging aldaw, nagbisita mismo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa probinsya ng Albay kung saan pinanginutan kaini ang pagdistribuer sa mga ayuda para sa mga naapektuhan parauma para sisira kang El Niño phenomenon. Karondang Raquel, sabi ka na iba, sana all. Iyo, sana all. Yan ang agrangay tabi Karondang Philip ng iba niya mga kababayan na sana bako lang sa probinsya ng Albay, sa pilang probinsya, kang Catanduanes, Masbate, madistribuiran man ang probinsya ni Camarines Norte, probinsya ni Sorsogon, partikularmente na ang probinsya ni Camarines at kaaraman niya to, kadapol man kita mga parauma para sisira ang naapektuhan kang nakaaging tag-init na namatian niya to igdi sa enterong kabikulan. Kaya tabi Karondang Philip sa pinaheras na informasyon, gikan tabi sa location para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong impormasyon. Haligyan sa luwas. Pag-abot po ka kaining manunungod sa mga pagdidistribuer ka na Department of Agriculture, sa mga programa ka na sa tuyang gobyerno para sa mga paratano masin mga parauma. Minsan, igwasa naman na nagkapira po ang nakikinabang na marhay. Lalong-lalo na pag pinapaagi pa sa local government unit. Iba pong mga LGU namimili nin tatauan. So mga kaalyado, iyon priority. Samantalang mas dakul ang nagtitios sa indang mga barangay na mga constituentes na dapat iyon i-prioridad na tauan. Ang masakit pa kayo ni kung ang natatauan so mga origwaho na. Kaya dapat pakarhayon po ang sistema kan sa tuyang gobyerno sa pagtatao kan mga arog kaining pundo. Mga ayuda tabang sa mga nagtitios niya tong namamanwaan. Minsan nakakaguda pa nga ni ilugod ang iba pong mga yaon sa LGU kaysa duman sa mga tinatawan ng mga nagtitios. Ini po ang saro sa dakulang problema ka na sistema sa tuyang gobyerno. Kumbaga, kadakol na inaagihan mas kan Department of Agriculture,
Di panauna sana, papagyon pa sa LGU na pwede man edirekta duman sa mga nagtitios ng mga para-uma, mga para-atamanin hayop. Kung minsan nga niyan, iba po, dahil pa inaarabot, yaon subot sa listahan, ay napangyayaring buhay tayo ni. Darapukan pamumulitika. Konsinsero po ang satuyang gobyerno na makatabang. Pwede man yan direkta hanapon sa mga nagtitios niya itong mga kababayan, mga paraoma, mga paraatamanin hayop. Ba kung si isay-isay ang piga-aagihan kan pundo kan mga ipinapanao kan sa tuyang gobyerno hali sa Department of Agriculture. Kumbaga, pag-abot kaya po sa pagtaunin ayuda kan sa tuyang gobyerno, kadakol kan proseso. Tapos ang mga inaagihan. Kaya nga ni nangyayari dyan ang mga palakasan, politika. Tapos sasabihon, dahil man namumulitika si pulanong politiko ay inda daw. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Hoy, kumusta palan ki Pading Bon Medyado, ki Nelda Salcedo, asin man ki Kuya Hermi, ki Naitar Singa Cornelio, dyan po sa San Francisco, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Nadakol na po kan mga naghahapot dyan sa Merkado Publiko Can Iriga na mga paratinda no ari na ngayon ni tutugdukan nin bagong merkado ining porsyon ka na nasuluan itong sa may rice section. Sabi ko man dyan din hindi ako pagparahaputon ganyan taba ko man akong mayor. Iapot ki mayor sa kanyan sa Sangguniang Panlungsod. Si Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat kung no rin yan pupuunan. Kuno arin dyan mapakonstruher nin bagong edipisyo. Kasinda po ang nakakaaram digdi sa Ciudad Can Iriga dapit sa kung ano ang gigibuhon ng mga programa, proyekto kan syudad. Ako, ano man niya kung pag-aram ko kayan. Pwede sa naman niya ako maghapot kaparehas manindo, sibilyan. Sa lokal na gobyerno Can Iriga. Sa mga plano ni Mayor Rex Olivas and man ni Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat, siyempre maagi man yan sa proseso. Kung mautang na naman in pundo, kung may sadering pundo, na lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga, kasimple sa naman po baga. Gwa dyan mga nagsasabi, ay garo ngaya, dahil na ngaya gibunin proyekto. Dahil na nga mapakonstruer ta, gagamito na nga sa eleksyon, pambira dyan ako. Ay, santisima. Ibalugod ang mga nasa isip kan ibang mga paratinda dyan po sa Merkado Publiko Can Iriga. Ano nga dahil na madadagos ang sabing pagpapakonstruher nin bagong merkado sa rice section. Ay man po gayon. Halaton ta, siyempre, depende man yan ki Mayor Rex Olivas and man Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat. Kung ano po ang sendang mga magiging lakdang, gigibuhon, mga programa, digdi sa Ciudad Can Iriga. Kaya nagwa na po kitang 35 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bango, maka-bloom sa charm.
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot madumit man siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot madumit man siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa.
Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Vice Mayor Marisa Vilitario Howe and family, Nabua Camarines Sur; Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City; Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabua Camarines Sur; Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabua Camarines Sur; Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabua Camarines Sur; from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato Camarines Sur; Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabua Camarines Sur; Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabua Camarines Sur; Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabua Camarines Sur; for the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabua Camarines Sur; for the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampelo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabua Camarines Sur; retired Fire Senior Inspector Raul Duran Angeles and family, Nabua Camarines Sur; and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rig sa tuyang programa. Iguana po kitang 45 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga.
tatry takutang makaulay si punong barangay Boyet Nagrampa kan San Vicente Sur digdi po sa syudad kan Iriga. Kundi karo busy pa na linya ni Kapitan. Puunan na kan Philippine National Police ang pagpreparar para sa isasagibong eleksyon. Sa masunod na taon, sigon ki PNP Chief General Romel Marbil, tatakod kay ni mapotob ang pangnasyon na pulisya ng mga measure sering kan paglalaog nin mas kadakol ng mga checkpoints. Pagsasagibo nin mas kadakol pa ang police operations sin pagsasagibo nin mga programa tanganing palangkawon ang kaaraman kan publiko asin maing kaminar sindang i-report ang mga bakong makatutubod na aktibidad. Ano, antes po niya itong ipagpadagos ang baretang yan. Field Report! Hello. Okay, salamat Karandang Philip. Medyo baga malumlum na naman ang kamustakan kan panahon. Pagkahapon talagang namamatayan ang grabing uran, abot banggi, arog kasubanggi, talagang nagbabagunas, urog na sa banawan kan nabwa. Igwanin na pangapudan ngunyan ang mga nanunungdan, uy maglikay kita pag maraot ang kamustakan kan panahon, urog na kung may mga pagkikilat tabi, Karandang Philip. Sa banawan kan nabwa sarong persona ang dikit pang tamaanin kikilat por medyo kan kuyan malain na kamugtakan kan panahon. Grabe ang pasasalamat, grabe ang kaugmahan kan sarong personang ini na natawan pa siya ng ikaduang buhay matapos na makaligtas kan tamaanin kikilat anarong kaini kasud mang pagkahapon sa banawaan kan nabwa. Basado ini Karandang Philip malangan ni sa saya pong Facebook post ni Desa Carino ngarana na niya to. Kasagsagan kan makusog na pag-uran kan suod may kabana na pagkikilat basang nasa nasubot na kuya natanyog ang sindang harong matapos na ni Antom Bukon kan nasambit na pong kidlat o kaya kikilat nga na pinag-aapod. Istorya pa kan biktima nagsabog subot sa tindi kan pagsama kan nasambit ng kikilat ang router kan sa indang wifi asin man ang sa indang ilaw. Pero padigdi pinaglapag pa siya kan bultahe kan nasambit na pong kikilat sa sayang kwarto na naging rason kan pansamantala kaini na pagkawaranin malay asin kan siya makasalbar na gradan sa iyang pagpasalamat sa kagurang nanta siya ligtas paribagong buhay lalo sa iya. Grabe pala ning kuryente talaga kay ni kung sain pagdirect ang tinamaan ang sarong tao talagang napakadelikado buhay na pinag-aapod. Grabe si kuryente na namatayan niya haros doon niya matubudan na siya nakasalbar. Kaya sabi nga ni kay ni keep safe everyone. Trauma talaga ang kikilat kung sain pinaka naging tama naging target kay ni itong sindang kuyan cable kan wifi. Alagad kung sain iningani nangyari dapat pagmalain na ang panahon halion ang mga saksak sa kuryente, saksakan sa wifi tanggalon asin ano man na source kan signal. Sabi nga niya mas barhay na maski sa loob kan harong nakasulot ng tsinelas asin ini maski papano proteksyon sa ido pong lawas. Sabi pa niya kung sain sa pag research baga kan autoridad ini pala nakikilat Karandang Philip
2 milyaan na pwede pang sakupon ka ini pag nagtama ini sa kadagaan. Asin, pagyaon sa harong, mina ko yan pa, daro mina dalagan pa, maski sa salog kan harong, epekto ka na sambit na pong kikilat. So, Lalong-lalo na tabi Ate Glenn, kung harani sa mga may tubig. totoo ay grabe yan, totoo yan. Ang bultahe kayo ni talagang pwedeng gumadanin na tao. And siguro nga sa pag-aadal, ang bultahe kan sarong kikilat nasa 300 million volts. Warang sinabi ang supply kan elektrisidad. Kung ikukumpara sa kikilat, 300 million volts o kaya 30,000 amperes kumpara sa minadalaga na kuryente sa mga karungan na minaabot sa nasa 220 volts as in 15 amperyo. Na grabing nakakagadan kon ini po mga tugang direktang tumama sa sarong tao. Siyempre, ang pagramdom na dapat tandaan kung may malayo na panahon na may mga kaibahan na kidlat at kulog, kaya maggamit kan mga gadget araw po kan cellphone, computer, laptop, tablet o ano man ang kagamitan de kuryente. Sabi nga ni baga cancer minyato nga dadangog, yan kadadanan, ligtas ang may alam. So yan, karondang Philip, maglikay po ang gabos sa digdisa sa tuya, orog na kung bandang hapon baga, namamatianan niya to ang mga pagbagunas ng uran, minsan nga ni inaabot pa po min banggi. So yan ang tutuyang informasyon. And sa iba pang bareta, di kita sa magayon na bareta, karondang Philip. May mga orgulyo ngunyan na mga kababayan ta, orgulyo kan Bicol. Siyam sa 83 na naggraduar sa Philippine Navy Officer Candidate School and Naval Officer Candidate Course. Ini pong Masakbayan Class 40. Duman ini pinagsagibo sa San Antonio, Zambales. So ang mga nagkaparasar, congratulations. Second Lieutenant Jemel Dayupay, top 1, taga-Banuaan, Canabua. Yaon man si ENS Wayne Harley Abalia, Nabua. Second Lieutenant Ramon Carpina Jr., Malinaw Albay. Second Lieutenant Elvin Longasa, Pulangi Albay. Second Lieutenant Edsil Martiliana, Daraga Albay. Second Lieutenant Arjamis Mulato, Tabaco City Albay. Second Lieutenant Newton Nino Nalyatan, Pili, Camarines Sur. Second Lieutenant Lucky Leonard Ubalde, Kamaligan, Camarines Sur. And ini pong si ENS Ivan Valenzuela, Bakakay Albay. So yan ang mga mapapalad na mga Bicolano, karondang Philip, para digdi sa Masakbayan Class 40. Kung sa na pinagsagibo naman po sa San Antonio, Zambales. So sindangon yan ang mga orgulyo kan Bicolano. And orog na duman sa top 1, taga-Banuan kan Nabua, and then pong sarupa si Wayne Harley Abalia kan Nabua. Congratulations. Digdi sa rin kunada, sindalang anak alaog. Kaya minapabot kita ng pagbati. Orog na po sa mga pamilya, kan nasambit na po mga nagkaparasar sa Philippine Navy Officer Candidate School and Naval Officer Candidate Course and OCC Masakbayan Class 40. So congratulations sa Indo. So yan muna, karandang Philip, ang tutuyang sarupang informasyon. Balik kita dyan sa ibang bareta. Diyan na BRS reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Dagos niya ito itong manunungod po digdi sa preparasyon ka na Philippine National Police sa masunod na eleksyon, sa masunod na taon. Kasunod naman kan direktiba na magbugtak nin 85% kan kapulisan sa PELD o tinampo
Mapakuriyat man ang PNP nindugang na resources sin personal sa nasambitan ng election areas of concern. Kabali man ang pagpapautob kan checkpoints sin pagpapatrolya sa critical areas, pagpapahigot kan intelligence operations kontra sa private armed groups sin man illegal drug trade, as in pagpapautob kan mas mahigot na lakdang kan PNP Civil Security Group and the Firearms and Explosives Office para ma-account ang lehitimo as in loose firearms sa high-risk areas. Mientras tanto, pig-inkaminarman ka na PNP chief ang publiko na makipagtabangan sa mga autoridad sa paagikan paghiheras ng informasyon na makakatabang tanganing maitukdo as in madakop, makuha ang mga imbelto sa mga illegal na aktibidad. Hoy, kumusta man po dyan sa Banuan ka na Baaw, ki punong barangay Nini Ablan, sinman ki Manay Munching Maglapit. Dyan palan sa Banuan ka na Baaw, igo po dyan na sarong zona sa barangay San Jose, na nagtaong pundo na probinsya ng Camarines Sur sa paagi ni Governor Luigi Villafuerte sinman Vice Governor Sal Fortuno Jr. Ining sarong kalye dyan na re-repair po ang tinampo, pinapalangkaw pasiring ini sa chapel kundi ako napapasala sa chapel kan barangay San Jose sa Banuan ka na Baaw. Tapos igwang mga re-repair na drainage canal. Napot ko si punong barangay Nini Ablan kung peraman ang budget. Sabi niya no comment. Kung perang milyon. Pero dahil pa man milyon. Papalangkawon sana itong portion ka na tinampo dyan sa barangay San Jose sa Banuan kan Baaw, itong pasiring sa chapel ta hababa. Siyempre mas maray itong elevated na tinampo tanganing kumbaga conveniente man po duman sa mga taga barangay San Jose dyan po sa Banuan kan Baaw. Man sa nasyon ka na Amerika, gadan ang 5 katao makalis na sindan pagbabadilon sa North Las Vegas. Sigon sa kapulisan na nagahugot man ang sospetsado kan inian sa indang komprontaron. Binisto ang sospek na si Eric Adams, 47 anyos. Kumbaga nag-amok ang mga biktima ang kinababalayan kan 4 na babae asin sarong lalaki. Mantang lugadan asin nasa kritikal na kondisyon ang 13 anyos na daragita. Masakit pag-arog po kayan ang kaisipan kan sarong tao. Dahil man pinagasabi kung ano ang rason kan sa iyang paghuhurumentado. Tapos inimam pong sunod-sunod na nagpaabot nin pagbati asin kaugmahan ni Bapang mga nasyon makalisan dagos ng pag-dismiss kan korte sa horing drug case ni dating Senadora Laila de Lima. Apera sa Estados Unidos natulos man na nagpaluwas nin pagbati makalisan desisyon kan korte, nagpaluwas man nin kaugmahan ang mga ambasador kan European Union, Canada, Germany, UK, Australia, Netherlands, asinman France. Sigon ki European Union Ambassador
Lokberon an desisyon kan korte may tatrato nakapangganahan kan hostisya. No ugmaman subuot ang 26 na member states kan European Union sa naging desisyon na nagpapahiling nin hostisya. Sigun man ki Canadian Ambassador David Hartman, welcome sa iyang nasyon ang naging desisyon kan korte. Importante subot ang transparency, ebidensya sin libertad kan judiciary para sa pagtaunin hostisya. Pigapod man ni German Ambassador Andreas Papern ang desisyon kumugana para sa hostisya sin pag-iral kan ley. Kasabay kay ni nangapudan man ang ambassador sa gobyerno kan Pilipinas na tulos resolberan gabos na kaso ng extrajudicial killings asin pasimbagon ang mga nasa likod kay ni. Man po sa syudad kan Iriga. Oy ganyan man pala na pagkaaldaw ana City Government of Iriga. Kasud ma pala ni. And collaboration with several key offices including the Public Employment Services Office, City Human Resources Management Office, City Planning and Development Coordinators Office, and the City Mayor's Office conducted a comprehensive employment examination and interview session. This initiative, supported by the Philippine Statistics Authority, aimed to assess and recruit qualified candidates from a pool of 100 applicants for the 2024 Census of Population and Community-Based Monitoring System 2024 PAPSIN-CBMS. The event took place at the former City Agriculture Office, showcasing the city's commitment to improving employment opportunities and fostering local talent. The examination and interview process was efficiently facilitated by PSA representatives Ms. Romelia P.R. Gasgas, Statistical Specialist 2, and Ms. Mary Grace S.G. Onciano, PSA Clerk. Their expertise ensured that the examination was conducted smoothly and professionally, providing a fair and thorough evaluation of its applicant. Tapos ining manunod sa pag-celebrar kan International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. We unite to recognize International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking or World Drug Day, emphasizing this year's theme, the evidence is clear and best in prevention. The global drug problem is a multifaceted challenge affecting millions worldwide, from individuals battling substance use disorders to communities facing the consequences of drug trafficking and organized crime. Addressing this issue requires a scientific evidence-based approach that prioritizes prevention and treatment. This World Day, let's commit to raising awareness about effective evidence-based prevention strategies, advocating for greater investment and prevention efforts, empowering communities with tools and resources for prevention and initiatives, facilitating dialogue and collaboration between stakeholders, promoting evidence-based policy making at all levels, engaging communities in designing and implementing prevention programs, empowering youth as agents of change, fostering international cooperation to combat drug trafficking and organized crime. Together, guided by science, compassion, and solidarity,
we can combat the global drug problem and create a world where individuals lead healthy, fulfilling lives. Share this message, spread awareness, and support prevention initiatives in your community. Let's amplify our efforts and make a lasting impact. Yan po ang tema kan pagselebrar kan International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Ano, antes mo kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat ng mga hanap buhay. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na, insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old.
Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minuntain ko na ang Yiling. Yiling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure na hahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung mahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina. Isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami,
Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Maragos po kita rin sa tuyang programa. Sabi digdi ni Konsyal Gigi Vargas. Aliki, Kahil Gibran. You give but little when you give of your possessions. That is when you give of yourself that you truly give. Kaya nanauman siya ng mga assistensiyang medikal sa nagkapira pong mga yaon sa mountain unit na barangay asin poblasyon ka na syudad nin Iriga. Sabi man digdikan ibang mga taga-Iriga, good job, may we always be. Good luck, keep up the good work. Si Gigi Vargas. Anong man daw ang masabi kay ni kun si hayahay ang buhay. Si Kagawad Daday. Ang mga pigpapanaumang gani kun si Daday. Mga konyan kon minsan. Gamit sa eskwelahan. Papel, lapis, ballpen. Tapos minsan nagpapaguto pa. Ngunyan na nagrarani ng eleksyon kung ano-ano naman ang magigibuhon. Kan iba pong mga politiko digdi sa satuyang nasyon. Mas binsido ako sa mga politiko na visible. Tapos talagang nagtatabang. Dawa ba kung panahonin eleksyon? Maray kon si Vice Mayor Edsel Di Maywata, dawa turog, pwede ko nung giskin. Sabi man kan iba ay inda. In matuod iton. Depende.
mo man daw, kung matanga nin banggi, daw yan emerhensya, alangan man yan na bigla ka mong bukasan. Lalong-lalo na po niya ng mga panahon na kadakol na kan mga modos, kan ibang mga kababayan niya to. Mala, taduman nga ni sa banuan kan libmanan, super mapalan ka na mayor. Ginagamit sa pangi-scam. Kaya dahil taman mabasol, ano ba pong mga politiko, kung minsan na tatago-tago, takon dahil naman kaya kan bulsa. Ang namong problema pa, so stop. Kung minsan. Diyan sa banuan kan buhi. Winalata na ni Mayor so stop. Nakagaw sana bigla. Ulang man nga so tinaw ni boss. Ay napangyayari pag-arog kaya. Ang iba man po kayang mga kababayan niya to halos garo kinakarirnan pagparahagad sa mga politiko. Pinaanoan sa rong politiko, nauubusan man yan in burabod. Mayong matagal na bulsa. Kung oral daw, garo ka na trabahador ni mayor, ni gobernor, congressman, pag termi ka naman sa nangyaon dyan, siyempre makasuya naman ba? Kaya ibang staff, nagbamakulog man, nataram na. Naman nga kamo sa iba, permi naman sa nga kamong yaon kay mayor. May gobernador mambaga nga, may congressman. May kagawad man. Naangal man po, minsan, ano bang mga alalay, baka unalagod sa politiko. So mga alalay na naangal. Kasi kung sindanan pigpapara kulibat, pigpapara hapot. Dapit sa mga kalakawan ka na saro politiko. Kung minsan bigla na sa naman nadulag ang iba pong politiko, bagday na kaya kan bulsa. Siyempre mahanap manin masasakduhan. Nanganganaan naman nga kami pagpaparasakduhan sa nakansamuyang mga constituentes. Kumbaga maghinguha man po na ibang mga kababayan niya to ay magparaasang gayo sa mga politiko. Day habang panahon perming paldoan bulsa kayan pano. Field Report! Bueno, nasa linya man si Ate Raquel. Ate Raquel, pasok. Salamat tabi Kalonda Philip Maray na aga sa imo asin sagang tabay tama sa sabi ni Ate Glenn. Makulimlim ang panahon niya tumalanig din sa kuyang location na tuturpagiti na naman. Anyway, tabi Kalonda Philip, sa eras niya itong informasyon sa lado lokal, hindi kita sa lado kang politika na mainit ng pinag-uurlayan. Particularmente na tabi Kalonda Philip, hindi sa probinsya ng Camarines Sur, urog na dyan sa syudad ng Naga. Tatinawan doon liwat po niyan kang kampo ni ex-Vice President Leni Robredo ang mga nagluluwas na aligasyon na may nagbabareta kaya nagluluwas sa syudad ng Naga, tabi Kalonda Philip, na daida madalagan ng pagka-alkaldesa si VP Leni, kundi madalagan ini sa lado kang senador. Alagad, pinahimuti ka din kang kampo ni dating Vice President Leni Robredo at yung tinawaan doon ka ini na isinarado na ni former Vice President Atty. Leni Robredo ang sabi nga ni kanya ang pintuan sa posibilidad na pagdalagan kay ni sa senador sa masunod na taon 2025. Iyan ang tinawan linaw kang lado ni VP Leni, particularmente na sa lado ni Dr. Bong Rodriguez na saro ini sa staff
ni dating BP Leni ang mga nagluluwas na aligasyon sa siyudad ng Naga. Mantang aminado man ini na sabi nga ni Kayan, mismo si BP Leni aminado na nagitla o nasindakan sa mga nagluluwas na aligasyon na siya madalagan ng pagkasenadora. So sinarado na kayo ni talagang matiin mo na tabi karon sa Philip nang dadalaganan talaga kayo ni ang pagkaalkalde sa siyudad ng Naga. Uli sa nagpalipat na ini kan sa iyang voting precinct na dati yaw nini nagboboto duman sa Magaraw. Ngunyan, officially na botante na siya ang siyudad ng Naga. Mantang kung magigiram duman man tabi sa mga nagluwas na aligasyon o sa mga nagluwas na issue sa mga nakaaging aldaw tabi karon sa Philip maski nga ni si Albay First District Representative Edson Lagmam at kumpirma kay ni na madalagan talagang alkalde si BP Leni sa siyudad ng Naga. Mantang sa mga nagluluwas na mga fake news, aminado man ang Bicolanong Sulon dyan sa probinsya ng Albay na dai pa sila formal na nakapag-uulay ni BP Leni personally atin ang mga kinakabilangan sa ining organisasyon sa ngunyan. Mantang aminado man ang congressman kang probinsya ng Albay na pagpreparan tangali pagpapadagos ang legasiya ni BP Leni, ni Dipontong DILG Secretary Jesse Robredo, kung talaga ini makumpirmar o talagang magluwas na talaga ang kumpirmasyon na mismo sa ngipot ni BP Leni na siya madalagan ng alkalde dyan sa siyudad ng Naga. Alagad, inilakdang kayo din na pag-transfer kan sa iyang pagboto karoda ini sa panundunan na o giya na talagang siya ipapadagos niya ang legasiya kan sa iyang Dipontong Agom na sabi nga ni kaya dyan sa siyudad ng Naga na sabi nga ni kan maging transparency sa ngunyan. Sa nagluluwas pang issue political sabi karon sa Philip sa siyudad ng Naga, ang inaamsabayanan man kang kadaklan urog na salado kang Libya, ibig sa probinsya ng Camarines Sur ang magiging deklarasyon ma'am ni Roel de Luna kung ini matandem si BP Leni o mabangga man siya si dating Vice President Leni Robredo sa pagkala-alkalde kang siyudad ng Naga. Pero ang mainit na politika tabi karon sa Philip dyan sa siyudad ng Naga, mantang igdi sa siyudad ng Iriga ang inasabayanan man kang kadaklan kung si isay man talaga ang madalagan mga persona sa maabot na perilian sa masulod na taon. Mantang igdi sa siyudad ng Iriga baga tabi Philip, kadakol man ka nagluluwas sa mga pangaran na langad, mga hersays lang, mga aligasyon lang kung si isay talaga ang mga kandidato man, mabangga man si Mayor Rex Udiba Sangunyan. So, Ako nga ni gusto ko man Ate Raquel madalagan sana dahil mapailin si OC. Nagiraw-gawan ko nuwat, kaya Philip, kang nagdiripot sa mga local na BJB sa Rigonada naman sa ni dating Senadora Laila de Lima, habutan si Kunyan, si Karondang Brenda, kaya si Karondang Bane, kung ano mga dadalagana din sa mga sa mga sagudeli sa tama. May nagbabot, may nagsuggest niya. Ano daw ako ang mga taga-media? Magkandidato man pagka-alkalde, vice-alkalde sa kakonsyente ni siyudad ng Iriga, tagani ngayang magayon ang pirilian. Ngunyan, si Ate Glenda ginapot, siya magayon na siya ni Ate Glenda. Naligawan ko lang sa plataforma ni Ate Glenda. Mantang si Karandang Bani, sabi niya dapat na gabos sa mga taga-Iriga, iguwag sa diring tindahan. Kung araw kayan, maanang mabakal sa kanya-kanya ng tindahan ang iguwa. So yan, sabi pa kansuelo lang sabi yan Karandang Pili. Pero sa tahaw kaya, ang inaalat man kang mga taga-siyudad ng Iriga, ang maglataw ang mga pangaran na madalagan man sa pagka-alkalde. Matag naman sa siyudad ng Naga, ang matagom talaga nagluluwas, ang pangalan ni BP Leni, ang inasabayanan man, ang deklarasyon man, ni SMD Noel de Luna. Yan sabi mga Philip, ang sa tuyang nako ang informasyon sa lado kang politika, ikan sabi sa location, Rapper Cáceres, balik sa imo. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Dapit sa dalagan ka na politika. Kumbaga mga premature pa. Maaraman yan pagkatapos ka na filing ka na COC kan lambang kandidato kung ano talaga ang senda pigdadalagana na posisyon. Kaya standing position sana. Pwede kong pailanin COC. Pagtitindog, pwedeng tumukaw. Ito nga ni, sabi si Karondang Bani, mga kandidatong kagawad. Hindi
Di garo nakaabot naman sa malilipot albay. Linipot gayon sa kandidatura. Ay santisimang politika po ini sa Pilipinas. Kadakol pwedeng pagkaabalahan sa tuyang mga kababayan, kundi ang Pilipinas talagang grabe sa politika. Mag-eleksyon, harayo pan eleksyon. Pirming yaon ang politika. Mga ngodda, masabi sa na yan pag ma-eleksyon, agtangya maloko. Lalo kung mga nagdudulok-dulok ng mga politiko. At ngayon din, nagitamig paloko ngod. Tidang raya, nangyaya kitang pagparaputnayan, pagparabutigan, pagparabubuaan. Ibinidaman ka na sarong young artist sa social media na sa indang mga landscape watercolor artworks kan maniba-ibang piling lugar duman sa probinsya kan Masbati. Sigun ki Gerald Aropo ka na Milagros Masbati nagpuon an sa iyang pagkahilig sa arog kaning artwork kan makamati nin kamunduan kung kaya naisipan niyang magpasyar sa maniba-ibang lugar tanganing mahalian sa iyang namamatean. Sagkod sa naisipan niya na gamiton ang sa iyang talento sa pag-drawing. Sabi pa niya, what if gamitin ko kaya yung kaalaman ko sa pagpipinta kaya sa bawat places na aking pinupuntahan ay aking ginuguhit o pinipinta lamang, hindi lang puro picture o selfie gamit ang cellphone, sad pa ni Aropo. Mahalaga man para kay Aropo na sa iyang paggurang iyon balo niya ang mga magayo na memorya sa paagikan sa iyang mga pinag-drawing as in pwede pa man subot mahiling ini kan sa iyang magiging pamilya. Bilang sarong artist sa paagikan sa iyang pagpinta gamit ang watercolor, mas na ipapahiling sa ibang tao ang obra kung gaano kagayon o kahalaga kung ano ang igwa duman sa Masbati. Dapat man ingatan, mantiniron ang kalinigan, mamuutan, asin ingatan, tawa no arin pa man, dagdag pa ni Aropo. Kumbaga, kanya-kanya po kitang hilig. Nagpaparadakol na sanaan kun ano-anong nahihiligan kan sa tuyang mga kababayan, maray kun may kamanungdanan. Yan, di ba, maski mayo man kamanungdanan, pigpaparapost sa social media. Kumbagan, iba kulang sa pansin. Post kung ano-ano sa aning mapansin man lamang ang sa iyang kaisipan. Taiba po na maging high-tech ang mga Pilipino. Nagdakol so mga teknolohiya, kumbaga nag-improve alagad sa pagbuhay kan tao dahil nag-i-improve na gayo. Pag-abot sa komunikasyon, sa mga internet, mga gadgets, ay mga high-tech ang gamit kan mga Pilipino. Pero hilingunin do kung ano ang nangyayari sa Pilipinas. Kadakol man giraray pong nagtitios. Tama sa pinapaurog pa kaya kan ibang mga kababayan niya to so mga luho sa buhay. Maski dahil naman pwedeng
bakalon, babakalon. Tangani sa nang masunod, ang luho. Dawa sa pamilya, nagsasakit, nagtitios, mayong gayong aning kinakakan. Basta may cellphone na magayon, mamahalon, okay na. Yan po ang dipisil, digdi po sa tuyang nasyon. Kumbaga, mas pinapaurog pa so mga luho sa buhay kan iba po niya tong mga kababayan daw sinda nagtitios. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Tan iba nga ni dyan na may magayon na cellphone, sinasakit magpa-eskwela. Tapos, so pamilya, nag-aaragrangay sa ibang mga kaakian. Ang dipisil man, ta sa iba, mga origwahon man, sampol na sana na sarupong teacher. Nasusunod sa mga luho niya sa buhay, pero sa mga makuapo, sa mga kaakian, nagsasakit ang pagbuhay. Kumbaga, so lalaki kaya na manugang. Simple siya naman, so trabaho. Kaya man naka-empleyo sa mga sa gobyerno. Kaya ang dapat sa mga Pilipino po, kita maging practical. So kaya sa nakan sa tuyang bulsa. Dahil kita magsakit ang sa tuyang buhay. Field Report! Bueno, nasa linyaman si Karondang Atan, maray ko inita, pwedeng maging hayahay ang buhay. Karondang Atan, pasok. Maray na aga sa gabo sa mga nagawang trabay, kuyaman ang sa tuyang sa lato lokal, pinag-anunsar ng Bureau of Internal Revenue na magpapa-automated system maintenance mag-on sa aga June 28 alas 8 din pagkapagi hasta Domingo June 30 alas 6 din pagkaaga. Asiman sa advisory sa BIR Revenue District Office number 64 Balisay, Camarines Norte sa gabos na external asin BIR users, siyam na system ang apektado. Human and integrated tax systems, an ITS, eating query system, electronic filing and payment system, electronic accreditation and registration of CRM POS machines, as in man electronic sales reporting system, apektado man an electronic certificate authorizing registration system, electronic letter of authority monitoring system, electronic BIR form system, accounts receivable management system, as in man electronic official register book, excise tax system o an ORB. Ang mga sinabit-namit systems magiging bakong abilable sa sinabit naman mga aldaw nito liman sa system maintenance nagigibungon kan Bureau of Internal Revenue Maintenance Team. Yan ang sa tuyang informasyon sa lalo lokal. Iban ang sinong kapuntada karonda sa Nativa Reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong impormasyon. Pana po kitang 39 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan Kanabuhi. Ki Silent Ligasyon asin man ki Ma'am Nori Natsuri Kizabal dyan po sa Barangay Santa Clara. Asin man ki Rochelle Caparanga Salcedo sa Barangay San Pedro. Yan sa lugar ni Vice Mayor Joprid Balagot. Kunyaw naman si DJ Mandi may nag-aging ang sexy. Asos baga.
sabi ni Camarines Representative Luis Raymond Villapuerte made this statement as he welcomed Malacanang's order that slashed import tariffs on rice, and a move which he said will set in motion President Marcos' goal to eventually reduce the retail cost of rice. The recent issuance by the President of Executive Order 62 that modified the multi-year and comprehensive tariff schedule on imports until 2028 is certainly a welcome development, sabi pa kan Congressman. As the modified rates include the reduction of customs duties on rice from 35% to just 15%, which our economic managers project to later on bring down the market price of the staple to below 30 pesos a kilo, he added. Villapuerte also supported the provision in Executive Order 62 that subjects the reduced rates to a review every 4 months, saying this would give flexibility to the government to adjust the customs duties and if when necessary subject to existing market conditions. Marcos issued EO 62 on June 20 or just weeks after the National Economic and Development Authority Board, which he chairs, approved the rice tariff rate cut as part of the modified comprehensive customs duties for most commodities from now till end December 2028. The Bicol Solon at the same time appealed to certain farmers groups that are set to file a temporary restraining order against EO 62 to reconsider and give up their planned legal action, considering that agricultural workers will benefit too from cheaper rice as they themselves are main consumers of this staple. 12 groups including Samahang Industriya ng Agrikultura, Sinag, Bird, plans last weekend to file a TRO before the Supreme Court to prevent Executive Order 62 from taking effect on July 6. The unhampered implementation of EO 62 will get the process for rice prices to go down below 30 pesos a kilo, at least to poor and low-income consumers as projected by our economic managers, he noted. And once the Congress enacts a proposed law amending Republic Act 11203 or the Retail Tariffication Law, has said that rice prices are then expected to even go down further. Di nagray na. Kung bako sanang sa mga tataramon an magin 20 pesos an kada kilo kan bagas. Yan nangyayari kaya puro sa naman baga pronouncement. Nasagkod ngon yan, dahil man nare-realisar. Dahil man na ipapautob para sa mga paratindanin bagas, igwamanin mga kadiwa, pagpaparahanapon mo pa kung saan sa mga kadiwa centers. Kung talaga pong sinseroan sa tuyang gobyerno para maipautob, ining 20 pesos na kada kilo kan bagas. Ibugtak ninda sa mga kadiwa centers lambang banwaan o syudad, igwa. Tanganing mamatian yan kan mga Pilipino. Makabakal nin totoo na dawa 30 pesos man lamang ang kada kilo kan bagas hain. Sagkod ngon yan, mayo man po yan, garo drawing baga. Binload pa sa nangani, 25 pesos na kada kilo, anata, lo mismo. Kaya, garo mga imposible kung minsan ining pigpaparasabi na ngaya mababa ang presyo kan bagas, pwede nga mag 20 pesos, di nga na napapauro sa 40 pesos man lamang, dyan sa mga retailer, dyan sa merkado, kabakal kanin 40 pesos na bagas, itong iba man ang namit. Pero itong tol-tol na klasikan bagas, 50 pataas po. Kaya, dahil na nga ni kita pagpara bubuhaan, sabi nga ni kan, pagparaputnahan, pagparabutigan kan sa tuyang gobyerno.
maging sincero man sinda sa indang mga itinataramba kung puro sa naman hahamis ka na mga pinagsasabi, lalong-lalo na po kan ibang mga politiko. Pagali sa presidente, pahoros sa mga politiko. Garo, kunyan sa naman baga, immune na ang mga Pilipinos, pagpaparataran po ka na mga politiko, digdi po sa satuyang nasyon. Dakol na mga pagpaparasabing magagayo na programa. Kaiman po gayo na mamatian kan sa tuyang mga kababayan kung talagang sa tuyang ekonomiya nag-uuswag, ang Pilipinas nag-aasenso. Sa ultimo nga ning ang West Philippines Sea, isla pa sana, dyan sa Ayungin Shoal, dahil na kayang ipaglaban kan mga Pilipino, kumbaga nakaposisyon na po ang nasyon kan China, digdi sa tuyang nasyon. Ini po, mayong ibang pwedeng basulon sa mga nanunungdan, mga nagkaputnin posisyon sa gobyerno. Tapi nabayaan ang West Philippines Sea na magposisyon dyan ang nasyon kan China. Kunya nagihero na nasa alanganin na arog po kaya na ugali ka na mga Pilipino kung sa kanaguuran sa kamapandong. Yan po ang katotohanan dyan. O kunya na nakaposisyon na ang nasyon kan China dyan sa West Philippines Sea, namulok-pulok na. Ano ba pong mga yaon sa gobyerno? Kan masakit nga ni sa satuya mismong Pilipino man sana nagrorot-dot pero sa binabasol ngunyan so administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte punta nakabelo ang mga Chinese national na ini dyan po sa West Philippines Sea. Kaya abangan na lang niya to kung ano pa ang mga masunod na mangyayari digdi po sa tuyang nasyon. Ngayon, antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, mga hanap buhay liwat. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ilayo ang iyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Agos po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na lang kitang 5 minutos antes kitang magpaaram. Awat pa man lugod dahil na magpara boro brown out. Garo sunod-sunod naman bagaan brown out. Yan pati sa banuan kan na buwa, ibang mga comment. Sabi ni Chingsi, di na nga nga nagpupundo pa boro brown out siya, di ka na mong banwaan. Kaya pala sa ibang mga lugar, habo ng mayo ng mga nagusto magkandidatong direktor. Kasi siyempre, kung sigan puro brownout, sana sasakupan niyang lugar. Ay inotel nga si direktor, pwedeng iyo pang mabasol sa direktor. Mag-araw ka yan.
Ngunyan kayang panahon, nagpapara duros-duros na baga. Talagang ay may iwasan an sabi kan kasore ko pag hinahapot to ka ito. Pag na-interview. Kaya nasabitanin na pala pa kung ano-ano. Natutog paanin gam-gam kaya nagba-brown out ang linya kan kasore ko. Pero ang totoo po dyan, igwaman talagang mga dilapidated na, mga transformer na dahil man riniribayan pa sagkod sa mga panahon na ini. Ang linya yaon dyan. Ang kable kan kasore ko, ang wire. Pero duman sa mga transformer, mga pigpapara repair na sana. Ano ba? Yan nga ni sa Santiago, di po sudad kan Iriga, pero ming nakopsit. Ana sarong transformer dyan, ining paitaas sa simbahan. Ako, haloy ng panahon, dahil man lamang nariribayan pan transformer na ini. Kung pigpapara repair na sa naman, maluya naman ang kalidad kan transformer. Hoy, kumusta man pala sa mga parantabay niya to dyan po sa Santa Teresita, digdi po syudad kan Iriga. Manay Hilda Rambuyong asin man ki Manay Pinagunawon. Siyempre duman sa nasyon ka na Saudi Arabia. Ki Wen Salcedo Aguilar asin man sa sakuyang pinsan ki Lina Baracena Rambuyong. Siyempre dyan sa Lebanon ki Gemini Puso. Kumusta man sa UNEP High School Batch 87, asin man dyan po sa San Isidro Elementary School. So sa kuyang mga batchmate, kaklase, Batch 82. Saro na naman na well shark o butanding na may 7 metros ang laba ang nahilingkan sarong parasira sa dagat na sakop ka na Batu, Catanduanes, harani sa nga-ngaan. Yata harani sa nagngangangang buaya, pambihira. Sa pahayag kan para sira na si Mark John Sarmiento dahil nasubot ini kakaiba senda dahilan takon minsan duwaan sa indang nahiling na butanding sa naon ang bitan ng lugar. Sa pahayag kan Bipar Catanduanes, seasonal na ang pagpasiring kan mga arog kaining sira kung sain nagsasabay ini sa current ka na dagat. Paman sa Sorsogon sagkod sa parte kan Lagunoy Gulf na sakop kan probinsya kan Camarines Sur, nagtatao manin pahiwatig sa naman ini na namamantinir ang food chain sa lugar asin dakol na mga nakakakan na phytoplankton asin zooplankton an mga botanding. Bueno, inabot na po kita kan oras kan situyang pamamaaram sa pangaran ka na RPN DZKI Radio Ronda News Team. Sasarapit kita sa aray. Sa lado technical, si Cha Benaobra. Sa information, si Chief PSD Jimmy Guanzon. Sa transmitter, si Ricky Sagayap. Anman, si Engineer Abelindon Toralio. Ang samuya pong Chief Technician. Sa pangaran man ni OIC Ma'am Kyle Riago Legasyon as apa. Ako man po si Philip Sardan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong dainsawang pagantabay.